Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó mor zati báiyain ókkol? Onorá beggún bála asó né? Aziya 25 tarík, 7 mac, 2026. Onorár muúntu Iran Amerika larar hálot hoddúrot aiccé dé eón foijjonto inor babute hoóim. Arekkán hóbor hoóim dé, Amerikar Donald Trump e honó maáni sára ham nogoré, onorá yián buzí faribá. Saudi Arobore nuclear power or mazé aníballa nuclear banaitó dibo hoiyóre hoiyé. Kintu éçe bútore beci ekkán dhoóñr maáni loiyóre ham goijjé. Te inor babute aññí onoráre céc foijjonto incállah hoiyúm. Onorár hañsé hámica ekká request goróm dé, bura buri murubbi ókkole ekká sai farfan share gorí diba, onorá follow nogoillé follow gorí rakíba. Te céc foijjonto sáte tákon. Toi báiyain, onorá tó dekór, aijja 12-13 din foijjonto óiye Iran Amerika larái solédde. Donald Trump e mazé mazé uçí hoó dé ki, Iranor kómota hoó dé sáf gorí dóngco gorí félaiyi, Iran hoó dé añárar loi deal goríballa mori zargói. Hítara more né náki te more soón, yar hoddin age de asé Irakor raza Amerikar mazé giyé Donald Trump loi mitingot boiccé dé, aññí onoráre daháiyi yó, onorá fúinno dé asé. Toi kiyólla giyé dé hoilé Irakor mazé hodún Amerikar force nái, 2000 iín nibóilla. Ítara hoó dé añárar Irakor mazé tor decór force dorhar nái. Héen hoiyé. Héen hoibar giya Donald Trump ottu de hámaká hotá yián fúna forer, nizagói forer bar, íte hoó dé ekkán corot asé yiánor bodola. Ki hoilé, tottú Iranor hodún militia bahini force asé, iínoré honó somorton gorí nofaribí, Iranoré honó ki di nofaribí, support gorí nofaribí. Ar de asé, force liyainún de asé, Irakor telor factory ziín asé, iínor mazé de asé, añár kumpani gola foribó, héen hoiyé. Ó thík asé, hotábattára hoiyé. Héçe bútorgua ki hoiyé soón? Bútorgua hotábattára hoói, hítare gulá banai hoór de beçai Iranot. Gel de háliya Iranot giyé, Irakor raza íba. Zaiyóre hoór de ki, tuáñra hoó de Amerika loi deal goró. Héen hoi hoó de aññí mazóttu tíyaiyum, Amerika de asé añár hotá fúnibo. Ehón Pakistan, Turki, Egypt, itará neeli giyói, itará hoó de Amerikar muúntu zaiyóre, Amerikar babute honó hotá nohoiyúm. Kiyólla, hítara zuban giya thík nái de étolla. Toi ite zettón hoiyé, yían duniyar muúntu Iranor íne raibó né, duniyar muúntu hotá yían fore há céli ainné. Duniyar muúntu hoó de ki, Donald Trump hoó de untú añáráre eilla eilla hoó, yá soón. Añárar hoó de deal goríbolla manúic de feradde. Añára honó deal nogoijjúm. Amerika loi ar honó deal nái añárattún. Añárattú cúda larái asé. Añárar zonogonor hókolla óite añárar decólla honó matá ímikka nogoijjúm, matá noto nogoijjúm añára. Oníkkiyór muúntu nozukiyúm. Añárar raitolla zettír din proyozon héttir din larái gorí zaiyúm. Héen hoi aziya yó hoói de félai. Toi aró hoó de ki Abbas Arakci sáfe ze ze decóttu de asé hámela goijjé añárar decór mazé, hé dec hínor de asé etodin fán Amerikar gáñthi sai maijjé de, ar gáñthi címanot táibo, dec híno añára toba goríyum. Héen gorí de asé boki de félai. Toi aziya yó Kuwaitot, Bahrainot, Jordanot zobordós hámela goijjé. Amerikaye hámela gorér, kintu de asé honó ham noór. Onorá dehór Strait of Hormuz ó bon gorí félaiye, untú Yemenor Hútir ata Luhíti Sagor óde yían ó bon gorí félaiye. Toi onorá dui din age fúinno Luhíti Sagoror mazé Saudi Arobor diyán telor tankeror mazé hámela gorí de félaiye de, ekkuare zali félaiye. Toi ítara de asé juabe aziya Yemenor mazé hámela goijjé buli ar Hútir zaga zeçé asé éçe. Toi aññí onoráre arekkán hotá hoitó saidde uán, Saudi Arobore nuclear powerot aníballa hoi Donald Trump e elan gorí diyé, óde añára Saudi Arob loi agreement gorí. Cúndor hotá, Saudi Arob yó kúci óiye, kintu corot asé, ki hoilé, Saudi Arobottú ei Israel loiyóre uggúa za goríbo, gom za goríbo. Ar de asé Saudi Arobottú Israelore dec mani luwa foribó. Hían sádin dec hoiyóre mani luwa foribó. Israel hoó de yíanoré de asé hokkán dece bana sádin hoi mani loiyé de, híin ó fiçar dóre. Ar duniyar Iurópor decot de Israel hoó de yían dec mani no lo. Israel dec mani loile Folistan zargói. Toi Saudi Arobe ham yían goríbo né? Israel loi gom óibo né? Keén corto lagai diyé soón. Itará hoó de ki nuclear powerot aibálla hámaká saibo, corto yían lagai diyé. Ín beggún Israelor sai. Amerikar Donald Trump soler dódde Israelor Netanyahur hotá loiyóre. Onorá dekór. Eén uggúa deal gorí edún decór neta ókkol muúntu tíyaiyóre habos sonna gorí báñgi felailé dóni. Itar hotá dóriyoré. Toi onorá buzí faro, onorá lagbo decór hóbor loi. Ar uggúa onorár muúntu aim, hóbor gai dur. Toi onorár hañsé ekkán ocántir hóbor ki hoilé, mor hóbor de asé, yiántu dui dinor. 23 tarík, 24 tarík. Dinúar mazé YouTube ot notún update diyé dé mui hoói no farom, video gún baiththá gorí félaiye, ar ún haçi félaiye. Eddúr báiyain, onorá faille ki share gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.